Hambai chini takhuk David Murasing and Ata Rothin Jamatia no. Ang norokni je campaign process Greater Tipraland demand no twiwi, obono nugwi ang belai no influence wngkha. Miyano ang social media o nugo. Hwnkhe tini bo taisa nukphikha. Nok joto tini no o process no continue khai tongo, tini simi himlai khana. Changwari khaiye, nogo nogo thangye, joto borok ni thani Greater Tipraland ni koktwma no nok pirnai, aboni bagwi o je campaign. Aboni bagwi ang belai hambai, norokno kaisa exceptional campaign process bo mo hai kaisa uansukmani bagwi. One against ang hambai Ata Rothin bai takhuk David Murasing no. Ang bo influence wngkha, ang bo achugwi tonglak, ang phai join riphainai. Ang bono sani mchuo je, je babe campaign khaimani, keo misil, keo meeting, keo door to door, keo bazar soba, keo seminar wise, je jekha phano khaitho, chwng abo hamya uansuk laiya. Keo nogo tongwi phano khaitho, keo swi lekha swi phano Greater Tipraland ni demand voice arise khaitho. Abo chwng kaisa ni kaisa kebeng laiya. Nwng tei mungsa tarika bai khaimani hwnkhe nwngbo khaidi. Chini main uddesho Greater Tipraland, abo chini borok ni thani jotoni nogo thang thangwi chwng bo koktwma no ma pirnai. I hope keo projector rok bai twiye screen o phunukni railai tongo. Obviously chwng abo pho ma phunuknai, ar kheno chwng chini koktwma no ma pirnai. Am bagwi phaidi chwng jotono keha ni keha hamya salaiya ge. Je jebabe bo campaign bo koktwma no borok ni thani tinang mani aswkno chini dakti chini bo demand dakti no chwng success wngnai. Ma samo khe bo se keha keha ta chini Greater Tipraland ni demand no kaham ma khe siya ma tongo. Chwngno party ni movement hin chongo, party ni keha manifesto hin chongo. Abo ya, chwng abo din ma jara uansuk tongnai rok, borok ni thani chwng bo kok no kaham ma khe nogo thangye chwng scripted ya mani chini kok bai chini asol bo tma, Maharaj ni ideology bo tma, bono chwng kaham ma khe thangye ma pitnai, kok bono ma kchainai, koktwma ma khna rinai. Aboni bagwi ang miya social media o.